Jadi kita main bersama temannya dia. Slime main apa namanya itu yang slime slime. Nah,我要和我的朋友一起去买一个slime，然后我们就会在那边玩，哇slime，到时候我们可以拍给你们看slime的样子。玩的我跟你讲，如果你玩的超认真，你听不了说你懂不懂，你每一分每一秒都要玩那个。如果你是那样，拉爸爸也是要玩才可以。如果没有slime的话呢，你就。 Ini yang udah dikasih ini ya. Kan memang tai tua loh ini kan yang mau yang enggak dikasih. Ini yang udah dikasih ini ya. Kalau yang ini yang enggak dikasih. Biasa aja ya. Ada yang enggak ada ya. Mau lah lekan. Ada ya sampai ya. Oh bes, yes, karena 刚刚搞到，不要碰到我，等一下你下不进去了。我两个都有，加。等一下碰起来了。不会碰起来，这个不会碰。你搞了没啊？搞着了。不是下面分别啊，没分别。没呀，野蛮，我就先有分别。其实上猫白没？其实上猫。搞到，搞到。你搞到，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 你搞到
去扬州一口耶，好甜啊！啲珍珠，太甜啦！我搞少少糖。你要揸好啲。唔好啦。